Hai. Jadi gue hari ini mau compare antara Keychron V3 sama Nuvi Air 75. Jadi mungkin udah banyak yang review ya untuk masing-masing keyboard ini, baik Keychron sama Nuvi Air, karena dua-duanya keyboard low profile mechanical yang cukup lagi hype. Jadi gue nggak akan review terlalu dalam, tapi mungkin gue akan lebih ke compare antara Keychron sama Nuvi. Oke, pertama dari desainnya. Menurut gue untuk dari desain kedua-duanya punya keunikan masing-masing ya. Untuk Keychron dia terlihat lebih tipis dan elegan. Dan untuk yang Nuvi dia terlihat lebih kayak ke warna pastel gitu. Terus dia juga ada color LED di sampingnya, jadi menurut gua tambah keren. Tapi yang gua nggak suka dari Nuvi ini adalah dia punya untuk standnya itu adalah dia cuman stand magnet tempel gitu doang gitu. Jadi dan Nuvi sendiri nggak ngasih ekstra cadangan untuk standnya itu, dan itu bisa gampang copot menurut gua. Sedang yang di Keychron dia sudah lengket sama bodinya. Jadi menurut gua untuk ini Keychron lebih baik karena kita bisa ngatur dua level ketinggian yang berbeda. Dan itu juga dia udah lengket sama bodinya, jadi nggak perlu takut standnya hilang. Nah, terus untuk keycaps, gue harus bilang di sini keycaps Keychron lebih baik ya. Kenapa? Karena cetakan tulisan sama pada keycapsnya itu dia tembus sama LED-nya gitu. Sedangkan yang Nuvi itu dia nggak tembus, untuk cetakannya dia nggak tembus LED, jadi LED cuma menyamping doang di samping-samping keycapsnya. Jadi menurut gue mungkin kalau misalkan Nuvi ngeluarin keycaps baru yang dia bisa tembus sama cetakannya, mungkin akan lebih bagus ya LED-nya. Selain itu untuk feel ngetiknya menurut gue lebih enak yang Keychron ya. Kenapa? Karena dia ditekan dikit aja itu udah membal gitu, jadi kayak lebih terasa responsif dibandingkan yang keycaps. Jadi kalau yang keycaps itu lu butuh lebih banyak tenaga untuk mengetik, jadi kayak lu harus neken untuk lebih dalam. Tapi yang Nuvi ini dia punya keycapsnya tuh lebih besar-besar ya, jadi minim typo dibandingkan dengan yang Keychron ya. Kalau Keychron tuh dia keycapsnya lebih kecil-kecil. Dan keduanya juga udah hot swappable, jadi kita bisa ganti-ganti keycapsnya kalau misalkan kita bosan. Untuk LED, keduanya udah programmable LED, jadi untuk warna dan programnya bisa diatur untuk pengaturan cahayanya. Tetapi untuk yang Nuvi dia ada keunggulannya, dia punya LED di kiri dan kanan, dan itu selain estetik dia juga bisa fungsional, yaitu kita bisa ngasih LED indikator baterai, sedangkan yang di Keychron itu dia nggak ada. Jadi itu good point untuk Nuvi. Nah, untuk konektivitas sendiri dua-duanya bisa wire, bisa wireless, terus juga yang di Nuvi ini dia bisa up to 4 device, sedangkan yang di Keychron dia cuma up to 3 device. Jadi juga yang di Nuvi itu dia dapat dongle. Jadi di sini untuk konektivitas Nuvi Air lebih unggul. Oke, jadi kesimpulannya overall untuk Keychron atau Nuvi, menurut gua sih gua akan pilih Keychron karena feel typingnya tuh lebih enak di Keychron. Dia terasa lebih responsif dibanding Nuvi. Gue pakai brown switch untuk keduanya, baik di Keychron sama di Nuvi, dan memang lebih enak di Keychron ya. Tapi kalau kalian punya budget lebih ya kalian bisa ambil dua-duanya. Jadi karena ini perbedaannya itu lebih ke feel-nya ya, jadi feel typing ya. Jadi untuk rasa typingnya itu jauh lebih enak yang di Keychron menurut gue dibandingkan dengan yang di Nuvi Air. Oke, gitu aja untuk videonya. Semoga berguna. See you next video. Bye.